Pa dal kachó nunka ta falta palu. Dus un luna a pasa awor aki nanan, e foro a tuma lugá dia 17 i 18 di òktober. Despues di e di dos dia a kulminá kaminda ku nos a firma un konvenio nashonal. Despues di a firma e konvenio nashonal aki, un dia despues e landsbesluit pa loke ta trata ouderenzaken a terminá. Awor aki nanan, pa loke ta trata ouderenzaken mes, DRH a risibí un karta for di mi ministerio kaminda ku nan mester bai kuminsá ku e seleksi prosedura awor aki nan pa yega na un direktora pa loke ta trata ouderenzaken, pero tambe yena e 13 vakaturanan ku tin na ouderenzaken. Eseinan ta kosnan ku a tuma lugá despues di e foro. Fuera di esaki, e konvenio nashonal a wòrdu firmá despues di e foro pa kuatro otro instansia di penshon ku a join nan mes tambe mirando e resultado di e foro, nan a join nan mes pa firma e e konvenio nashonal i tin hopi kos a tuma lugar. Awor aki nan nos ta den e proseso pa finalisá e MB pa e stuurgroep ku ta bai karga i zòrg pa loke a wòrdu firmá den e konvenio nashonal, e ocho puntonan aki wòrdu implementá. Ta bai bin un stuurgroep, den e stuur, bou di e stuurgroep ta bai bin un total di ocho subcommissie di tur e e e participantenan ku lo mester bai yena den kua di e subcommissienan aki nan ke partisipá. Si nan ke partisipá den mas di uno mes, esei lo ta bai ta espasio ku nan mester eskohé pa disidí den kua di subcommissienan. Dus tur esakinan ta avansenan ku a bin ta tuma lugar. Mi ta kere ku si señor Valdez tabata deseá informashon aki, e tin mi kontakto, e por puntra libremente. Mi ta kere nos a duna nan señor Valdez mes partisipashon den e komishon Ouderenzaken in Perspectief. Nos a duna señor Valdez tambe partisipashon tambe. Mi ta kere e ta opa tabata un dje e ko organisadornan di e foro nashonal. Dus mi no ta mira pakiko mester tin preokupashon si tur e pasonan aki ta andando. E ta tuma tempu, nos sa ku prosesonan formal ta tuma nan tempu i awor ki nan promé ku fin di luna aki nan promé ku fin di luna di novèmber ta bai tin un stuurgroep in place di di sinku persona ku lo bai enkargá pa implementashon di e konvenio nashonal. I tambe nan lo bai traha pa identifiká tur e instansianan ku ke partisipá den un total di ocho stuurgroep pa asina ki nan a yuda implementá e konvenio nashonal. Dus tur esakinan ta tumando lugar. E MB, si mi no ta herá, djabièrnè, mañan, lo ta riba agenda di Ministerraad pa asina ki nan huntu nos por aprobá esaki i kuminsá duna kontenido real na loke ta trata e palabrashonnan ku nos a hasi durante e foro nashonal. Dus tur esakinan a bin ta tuma lugar durante e ultimo luna tras despues di e foro y nos a sinta cu un cantidad di e stakeholdersnan pa informa nan tambe y mi ta kere tambe un di e preocupacionnan ta di señor Valdez ta e ouderenraad, ouderen e ta yama raad voor ouderen, esaki mi a informa señor Valdez y opa na varios ocasion cu esaki ta no ta solamente mi responsabilidad pero e ta depende completamente riba e secretariat di ser. Mester bin cambio den instellingsbesluit di ser pa esaki por wordo formalisa pa asina ki nan e Raad voor Ouderen por cay bou di ser. Y akinanan ta caminda cu nos ta en espera di e advies di DRH pa asina ki nan wak con e instellingsbesluit di ser mester wordo cambia pa asina ki nan e por acapara, inclui, tambe e Raad voor Ouderen.